Kasting. Oja geljum ko kasting, pokušingjum te prezentirinav ma te ovav akteri. Koj džanela so i kasting šukar, koj na džanela ka objasninav lenge. Kasting tano te dža te prezentirine tut te ove akteri bašo bilo so, reklama, filmija, nesavi predstava. Geljum te prezentirinav, sar najnormalno, rodena tutar ime, prezime, kotar avea. I dingjum sa ova, sa okej. Nane te verujne, dingje ma te kerav reklama ko različna stilja bašo kakao. Ko ozbiljno stili. Gudi kao, najšužo kakao, najgudlo tano e čhavenge hem sarinenge. Te manglan te ove, wow, kin tuke tu da Gudi kao. Špansko akcenti. Hola, buenos días. Estas Gudi kao, najšužo kakao, najgudlo e čhavenge hem sarinenge. Te manglan te ove, wow, kin tuke tu da Gudi kao. Brazilsko akcenti. Gudi kao, najšužo kakao, najgudlo e čhavengao hem sarinengao. Te manglan te ove, wow, kin tuke tu da Gudi kao. Džambasko stili. Gudi kao si majlačho kakao, majgudlo si e čhavrenđe taj savorenđe. Te manglan vi tu te ćerdo, wow, čhin tuće Gudi kao. Čhigje ma te predstavinav ma ko razna stilja. Bukva A ko ozbiljno. Zdravo sarinenge, vikinava ma Asan, avava tari Amerika, mangava ananas, mrzinava ajkule, mo hobi tano te ovav Iron Man. Bukva G holjamo. Zdravo, vikinava ma Gavruš, avava tari Germanija, mangava golja, mrzinava grasta, e mo hobi tano te ovav golmani. Pizdu mater. P ladžutno. Zdravo, me sijum o Petre Prličko, avava taro Prilep, mangava pendraku, mrzinava penkalo, e mo hobi tano te ovav policajca. O gilavindor. Zdravo, vikinava ma Osman, avava taro Ohri, mangava o uspomenja, mrzinava o maletja, mo hobi tano te ovav o Muharem Serbezovski. S mato. Zdravo sarinenge, vikinava ma Sali, avava taro Skopje, mangava skopsko, mrzinava o soko, mo hobi tano te ovav svesno. Čhigje ma te giljavav, a te čitinav lenge recepta. Sar kerena pe o sarma. Jeba rošero ko puzi ka kine, 600 grama melimo masu ka čhive, trin čaše parno pirinči ka čhive, jekh pani puru andre tu ka seskine. Posle čhivena hari vegeta, molo biberi, kalo biberi, hari duj roja zetini. Sarine šukar apetiti. Dosta, dosta. More sa dosta, džija ka penja mani. Me akate kraja ka ča. Aj, svetla nova godina sarinenge manga tumenge. Taro tikno pa dži ko phuro. Manga tumenge sa najšukar. Sretno novo berš.